Meikhuaza um dawtmi nulepa u le nau hna, tam in nan um lio hna a si maw? CCN nih nan kut kan in tlaih hna. Atu zong thawngpang kan van phuan ṭhan cang lai. Tutan thawngpang phuangtu ding cu keimah Ni Thluai Ling ka si. Canada nih Ebola zawtnak chawnh ṭih ruangah ramthum visa an kham. November nikhat kum 2014 Canada nih Ebola zawtnak a karh ruangah African nitlaklei ramthum minung pawl visa chuahpiak lo dingin acozah nih cawn ninga ah a chim. Ngandamnak lei lutlai nih hi zawtnak hi a karh lonak ding le mipi cungah a chuah lonak ding caah a si tiah an chim. Tukum chungah Ebola zawtnak ruangah minung 5,000 hrawng Guinea, Liberia le Sierra Leone ah an thi cang. United States le Spain ram chungah a chuahter caah hi zawtnak a karh kho lai timi ṭih ruangah a si. Canada ram ah zawtnak cu a tlung rih lo nain hi zawtnak ṭih ruangah thla thum chung cu visa chuahpiak rih loin phunghram thar an tuah nak a si. US President Barack Obama zong nih ramchung khualtlawngmi zong ralrinnak a pek hna. Zophei Christian Church biakinn thar an lut. Indiana Chin Khrihfabu pakhat a simi Zophei Christian Church nih November niriat kum 2014 ah anmah kutte in inntung an bunh i an kutke bak in an sakmi biakinn tharpi luhnak le Pathian sin lunglawmhnak cu hlunghlai ngai in an tuah i minung thongkhat tluk nih an telpi hna tiah CCN nih thawng kan theih. Hi biakinn thar ca i Pathian sin lunglawmhnak ah ramchung in Khrihfabu tampi le pastor tampi an sawm hna i culawng siloin ramleng in thlarau ah kan i bochanmi hna Sayama Ramtang special guest ah ZPBS GS Reverend Thang Sui le an nu DGM in Saya Tial Uk le Saya Zakian hna sawm an si hna. Hi biakinn onnak ah Reverend Thang Sui nih ribbon tonnak in on a si. Pumpak in hi biakinn saknak caah chawva le ngeihchiah in a bawmhmi hna zong um an si i khuachung Chin Khrihfabu dangdang nih nan kan bawmhnak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei tiah church chairman a ṭuan liomi Pu Van Ceu Thang nih lawmhnak a chim. Minung thinlung le maw e ruahnak nih a phan lo i mang a man phan lo i sa US ram ah kan miphun he na kan lor i thluachuahnak kan pe kan phu lo le. ZPBSGS a ṭuan liomi Reverend Thang Sui nih biatawi chimnak ah Zophei peng cu Bawinu le Hakha kar ah a ummi peng kan si i milurel thong 30 hmanh a tling lomi te kan khi kan si. Kan zanmang hmanh ah kan ruah lomi hi bantuk biakinn ṭhapi Pathian nih a kan pekmi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei tiah a ti. Church Senior Pastor Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin nih ZCC Khrihfabu cu kumnomi Khrihfabu a si i ZCC Khrihfabu a min kong ah ningzahnak pakhat hmanh ka ngei lo tiah Jeremiah dal 30 le dal thum caang thum cherhchan in biatawi chimnak a ngeih. Na thlarau e lawm thil in kan tuam i kan ṭang law taksa le maw thlarau e damnak le maw lawmnak mikip nih e kan hmuhnak Kalvari sizung ah hmang ve hram u. Church Assistant Pastor Reverend Peter Dar Kam nih tette khannak ah kan biakinn cu tungdirh a si tlawmpal ah tlawmpal ah thlichia nih a phur i a phurmi inntung tlaih in thlacamnak kan ngei a ti. Architecture le engineering nih hlathlainak an tuah tikah tungkur pe li in an cawhmi ah concrete pe pakhat lawng an toih caah a si i mah zong cu pe li chah in an toih ṭhan. Contractor he a dih hlan ah buaibainak tampi um ko hmanh sehlaw inntung tlaih in Bawipa sinah thla kan camnak a kan ngaihpiak caah atu bantukin tehte khaannak ah a chim. Hi biakinn cu ZCC ta a si lo i Pathian nih a kan hlanhmi a si caah Chinmi hna nih nikhat chung a chungah thlacam le i khawmhnak on peng nan si e tiah a chim chap. Chin miphun nih. Pa bik ah kan ngeihmi Rev. Dr. Stephen Hre Kio nih phungchimnak a ngeih i a chimmi tampi lakah hi biakinn nan saknak ah pakhat le pakhat kar i theihthiam lonak le lungfahnak nan ngeih si ahcun nihin biakinn thar luh ni thengte ah hin i ngaithiam u tiah biacah kan duh hna tiah a ti. Hi bantuk biakinn cu Hi biakinn cu CBC USA Chin Khrihfabu 55 renglomi lakah kan theih tawk ah mah kutke bak in an sakmi a pahnihnak a si i a pakhatnak cu Indianapolis CEBC a si tiah kan theih. A sak ah kumkhat le thla sarih tluk an rau i mawṭaw dirnak 150 tluk a um. Hi an saknak ah million pahnih le cheu tluk kan dih lai tiah biakinn saknak ah ṭuanvo ngeitu upa pakhat sin in kan theih. Kum 2006 kum in rak dirhmi Khrihfabu a si i member 1600 renglo an si tiah CCN thawngla sin in thawng kan theih. Mikip nih kan hmuhnak Calvary sizung ah mang ve hram u. Nepal bus i suknak ah pahra an thi, 30 hma an pu. November nikhat kum 2014 khualtlawngmi bus pahnih hmaitonh in i suknak zarhteni Nepal lampi ah minung pahra an thi. A dang 30 fak ngai in hliamhma an tuar tiah police nih a chim. Hi bus i suknak hi khuadei hlan ah a cangmi a si. Nepal khualipi Kathmandu in nichuah thlanglei khan 75 aa hlatnak ah a si. Aa hliammi 30 chungah 12 cu an zual hma ngai. Police hlathlainak le zumhnak ahcun driver pa nih rang tuk in a mawngh tikah bus kha ṭha tein a control khawh lo caah a si tiah a chim. Nepal hi tlang tamnak a si i lam hi a chia ngai. Bus accident tampi an tong cang. A luancia thla ah khan Israel khualtlawng pahnih tal in minung 14 an rak thi. Iraq chungah ISIS nih minung 50 an thah hna. Iraq le Sunni miphun hruaitu nih Islamic State ralhrang pawl nih minung 50 nu le ngakchia an lu an tan hna tiah AP nih a ṭial. Iraq Anbar peng ah zarhpini ah ralkap tampi an thah hna. Siknai, Al-Ghuru le Al-Bunamir phun nih ralhrangbu pawl nih minung 40, nu paruk le ngakchia pali Alma khuate Ramadi chaklei ah artlang in an dirter hna i mipi hmai ah pakhat hnu pakhat in an thah hna tiah an hruaitu nih an chim. Minung 70 ralhrangbu nih an tlaih rih hna. Anbar cozah zunglei nih mah kong he pehtlai in an fehter. Vailamtung phur ṭhan an timh. Chin ramkulh acozah hruainak in Khayaing Yongchoh Yehmu nih Hakha ah phunmi vailamtung phur an timh tiah thawng kan theih. Atu hi vailamtung phurtu JP Biak Tin Sang cu Chin ramkulh acozah hruainak in Khayaing Yongchoh Yehmu nih tazacuai ding a si ti dong kan theih, kan theih rih. Tazacuai an timhnak a ruang bik cu vailamtung hi hmunkip in lang seh ti duh ah farkung an haumi kha ramhual upadi Tetaw upadi nan lonh timi ruangah tazacuai ding a si. Vailamtung phur ding kong he pehtlai in Hakha peng le Thantlang peng khuanu pa nih atu hi duhlonak minseng an ṭhut cuahmah lio cu a si. Chiatṭhat bukip le biaknak lei ṭuanvo ngei hna zong biatak tein an cawlcang ti zong kan theih. A herh ahcun Tamara U Thein Sein sinah siseh, UN zung tiang hmanh ah siseh hi kong hi ca ka ṭial lai tiah JP Biak nih a chim. Hi vailamtung cu Hakha khuathar Carcang tlang atu GTC chakthlang Falam lei kalnak lam ah hin JP Biak Tin Sang nih a rak phunmi vailamtung a si. Hi tlang ah hin Hi Pu Thla Ṭheu lakphak dum kha an cawk i a thlang, a thlang thluan ning in hlawhtling thlacamnak tlang tiah Reverend Hallelujah Pa Ṭheu nih April ni sarih kum 2021 ah min a rak pekmi a si. Vailamtung cu a bo leicer ah an phun i Calvary tlang tiah min pek a si. Hi hlawhtling thlacamnak tlang ahhin minung 100 aa tlummi thlacamnak inn pakhat, minung pahra in pumpak thlacamnak innkhaan pahra le minung 70 aa tlummi inn zapi thlacamnak inn sak a si. Minung 15 siseh, minung pakul aa tlummi inn zongah inn zong an sak cuahmah lio a si. Hi vailamtung cu pe hnih square ngan in a san pe 54 in sak a si. Vawleicung ah vawlei chungah pe 12 phum a si i vawleicung ah pe 40 le pe hnih a sang. Thir le concrete in sermi a si i cuipia benh dih a si. Hi thlacamnak tlang cu thlacam nun a ngeitu hna, rawl ulh in thlacam a duhmi mi zeipaoh caah sermi a si tiah Salai Joseph KB Thawng nih a Facebook ah a ṭialmi cherhchan in thawng theih a si. Lai Idol zuamnak top pali tiang an phan cang. November ni 12 ah final a si lai. Mizoram, Lawmtlai Khualipi hrambunh Lairam Media Group tawlrelnak in tuahmi Lai Idol cu atu hi top pali nak tiang an phan cang tiah theih a si. November ni hra ah top pali aa zuammi hna hmakphuannak a um lai i top pathum tiang i zuamnak final round ngeih colh a si lai. Top pali nak tiang phanmi hna cu phanmi hna hi Linda Lalchanhim, Sangau khuami, Pi Lalṭhachin Sang, Sangau khuami, ST Lalparmawi, Vawmbuk khuami, John Lian Cinzah, New Delhi khua khuasa hna an si hna. Hi hna pali chungah Facebook in zapi nih Lai Idol caah uar khunmi hna cu John John Lian Cinzah le B Lalthachin Sang hna an si. Tutan ah online in vote khawh a si lo caah hmak petu hna nih a thiam bik timi kha Lai Idol ah thim an si lai caah pali ning in ahodah an pali ning in ahodah Lai Idol a tling lai ti cu ruahdomh awk in a har rih. November ni 12 kum 2024 zanlei suimilam pasarih ah grand finale ngeih ding a si lai. Hi ni ahcun khualian in sawmmi hna atu lio Mizoram ah minister a ṭuan liomi Pu Si Ngun Cung Ngun Lian Cung le CBC USA ah Executive Minister a ṭuan liomi Rev. Dr. Si Duh Kam hna zong nih an telpi hna lai tiah kan theih. Lai Idol ahodah a si lai ti phuannak zong an ngei lai tiah kan theih. Mexico misual bu nih siangngakchia a tlaumi a thattu an sinak an chim. September ni 26 ah Iguala ramkulh ah police he an i ralchanhnak a um hnu ah siangngakchia dihlak 43 an tlau. Zarhruk chung siangngakchia minung 40 a tlaumi mithattu ah an lunghrinhmi hna misual bu nih anmah an sinak an i phuan tiah Mexican Attorney General Jesus Morillo nih a chim. Police sinah siangngakchia hna cu an pek hna tiah an puhmi hna misual bu chungtel pathum nih an chim. An dihlak in an pum cu mei in an khangh dih hna, a dang cu meithal in an kah hna tiah thawng theih a si. Hi vial hi kan thawngpang hna cu an si. CCN thazaang a kan petu pumpak nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei zongah kan i tong ṭhan te hna lai. Kan do lio thil tampi khawh lio caan i Bawipa caah sunglawi tukmi a si. Kan ngakchia tuk rih, kan no tuk rih ti caan si ti lai. Bawipa dawtnak sunglawi dah ti lo, vawlei ah zei thil man an mun lo. Nihin ah kanmah ta kan timi, thaizing ah midang ca an cang ṭhan lengmang tawn ko. Na tu bangin kan nunnak hi kan hmang ko Bawipa kan nunnak hna hi na thawngṭha phuangtu siseh kan hupheng Bawipa. Nitin kan nunnak a lamhruaitu Bawipa kan Pathian ṭihnung ral vialte kut chungin kan himnak Pennak kan co khawhnak hnga ca zuam u, lungdong lo in zuam chin u, harnak tampi kan ton dih hnu ah. Kei ka caah cun nunnak hi Khrih a si. Mithiang Paul nih Khrih chungah nunning a chim. Khrih thawngṭha nih an fialmi hna ziaza. Bawipa thluachuah kan hmu, kan ngei kan timi hna hi tlamtling lo le sian lo buin pek ding kan si lo. Bawipa ta lila kan pek hi a si. Kum thar thla thar kan phan ṭhan, lamnak ni thar an tlang. Ngaihchiatnak kum lun sin a liam ai cang. Bawipa sinah lawm u sih, kan nunnak lam hruaitu. Nunnak pek in a kan khamtu Bawipa, a duhnak lam zul ding hi kan rian a si. A dawtnak sung bik hi khamco rih lo mi vialte nih. Jesuh nih nem tein ka fa dawt ka sinah ra.